Motivation en amour en stoïcisme, aimer sans se perdre. Aimer est un acte naturel, une pulsion humaine profonde. Mais aimer avec sagesse, aimer avec force intérieure, aimer sans se perdre ni s'effondrer, voilà le véritable défi. Le stoïcisme n'oppose pas la raison à l'amour, il ne méprise pas les émotions, il les éclaire. Il propose une autre façon d'aimer. Une manière de rester aligné, même quand le cœur s'enflamme. Une motivation en amour qui ne repose pas sur la possession, l'attente ou la peur. La motivation stoïcienne en amour commence par la connaissance de soi. Avant d'ouvrir son cœur à l'autre, il faut se le rendre habitable. Il faut s'ancrer dans ses propres valeurs, cultiver sa paix intérieure, être capable de rester debout même quand l'autre vacille. Le stoïcien ne cherche pas un partenaire pour combler un vide. Il offre ce qu'il est. Et il accueille ce que l'autre apporte, sans confusion ni fusion destructrice. Aimer en stoïcisme, c'est motiver sa relation non par le besoin mais par la volonté d'échanger avec noblesse. Ce n'est pas quémander de l'attention. Ce n'est pas supplier la reconnaissance. C'est partager un chemin, côte à côte, en gardant chacun sa direction propre. L'amour stoïcien ne s'enracine pas dans la dépendance émotionnelle. Il pousse dans la liberté. Le stoïcien comprend que l'amour, comme tout dans la vie, est éphémère. Il peut grandir. Il peut se transformer. Il peut aussi disparaître. Ça ne le rend pas moins beau. Ça ne le rend pas moins vrai. Cela le rend précieux. Et cette conscience de l'impermanence rend l'amour plus intense, plus respectueux, plus attentif. On ne gaspille pas ce qui peut s'éteindre. On le célèbre. On le vit avec profondeur. Dans l'épreuve, dans les tensions, dans les silences, le stoïcien ne fuit pas. Il regarde. Il écoute. Il agit avec mesure. Il exprime sans accuser. Il entend sans réagir impulsivement. Il ne cherche pas à avoir raison. Il cherche à comprendre. Il ne veut pas dominer. Il veut évoluer. Sa motivation est de grandir, pas de contrôler. Aimer avec motivation stoïcienne, c'est aussi savoir lâcher prise. Ce n'est pas renoncer à l'autre. C'est renoncer à vouloir le changer. C'est accepter qu'il soit différent, imprévisible, parfois contradictoire. C'est respecter ses choix, même quand il nous blesse. Ce n'est pas de la soumission. C'est de la lucidité. Une lucidité qui protège de l'amertume, du ressentiment, de la possessivité. Le stoïcien n'attend pas que l'amour le rende heureux. Il ne mise pas son équilibre sur le comportement de l'autre. Il travaille chaque jour à sa propre tranquillité d'âme. Il aime sans conditionner. Il aime sans s'abandonner. Il reste fidèle à sa vertu, même quand l'amour fait souffrir. Il ne se venge pas. Il ne méprise pas. Il transforme la douleur en sagesse. Motivé par le stoïcisme, l'amour devient une école. Une école de patience, de maîtrise, d'ouverture. On y apprend à donner sans attendre de retour. À recevoir sans s'approprier. À perdre sans s'effondrer. On y découvre que l'autre n'est pas un refuge, mais un miroir. Un compagnon de route, pas une béquille. Et que le plus bel amour est celui qui élève. Cette motivation profonde donne à l'amour une noblesse rare. Il ne cherche pas à séduire pour combler un manque. Il cherche à inspirer, à s'unir dans l'intégrité. Aimer, pour un stoïcien, c'est honorer la liberté de l'autre autant que la sienne. C'est créer un espace de croissance réciproque, pas une cage dorée. C'est se dire oui, chaque jour, en pleine conscience, sans obligation ni illusion. Même quand l'amour se termine, le stoïcien ne considère pas cela comme un échec. Il l'honorait pour ce qu'il a été. Il remercie les instants partagés. Il en tire une leçon. Il en garde la lumière. Et il avance, le cœur un peu plus fort, un peu plus ouvert, un peu plus calme. La motivation en amour, selon le stoïcisme, n'est donc ni la fusion ni la passion aveugle. C'est la clarté. C'est le respect. C'est le courage de rester soi, même au plus fort de l'attachement. C'est aimer comme on respire, sans forcer, sans retenir, sans dépendre.